Hello, buangh mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie yiem zengv naaiv norm laangz. Norm laangz se yietc kaaix zungv ndau wuov ganh nie laangz oc. Yietc kaaix zungv ganh nie. Dongh naaiv norm dorngx se ninh yiem zengv naaiv biên gaaix, heuc zoux wuov Lao Trải, Lao Trải Siex, yiem naaiv Trịnh Tường laangz, yiem huyện Bát Xát, Lào Cai nyei dorngx. Nor mbuo yietc kaaix mienh muoz mangc gaax se dongh naaiv norm dorngx nyei ganh nie nyei biauv se fungc deix norm oc. Ninh mbuo fungc norm zoux, longc haaix nyungc zoux, zoux daaih se hnangv haaix nor, nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz caux yie mangc, yie bun mbuo mienh muoz caux yie mangc oc. Mv deix se yietc kaaix ganh nie nyei biauv oc. Naaiv cangv yie nziex daaih. Ndau qaqv nor haic. Nor zungv ganh nie biauv. Hnangv wuov zanc mbuo mienh oc, mbuo Iu-Mienh yiem baeqc norm dorngx yie maiv hiuv duqv guonv hnangv yiem yie mbuo nyei laangz. Nor se Iu-Mienh camv buonc yietc kaaix zungv zong zingh. Zong zingh daaih hnangv naaiv nor. Dongh hnangv yie zungv gorngv mbuox mbuo mienh muoz mbuo mangc oc, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo longc nie zong oc. Bei bung zungv longc nie zong. Daaih hnangv nor deix se ninh wuov gu'nyuoz se ninh se siouv, ninh gorm, nziaaux bieqc maiv duqv. Ninh gorm nziaaux bieqc maiv duqv daaih ninh siouv haic nyei. Naaiv daaih taux norm laangz naaiv mv deix ganh nie nyei biauv zungv buatc hnangv mbuo Iu-Mienh guonv, hnangv mbuo Iu-Mienh nyei biauv. Mv guonv nor ninh mbuo nyei daaih eix faix deix oc, faix faix gorngv nzueic nyei ni. Deix se yietc kaaix ndau wuov ganh nie nyei biauv oc mienh muoz. Caux zengv huaav haic, hitv mbuo mangc wuov. Maiv duqv hnoi deix mbuo mangc duqv zien zien oc. Mv diuh se domh jauv. Mv jiex wuov. Ih zanc nor se horpc aengx guaih yienc deix. Mv zeiz hnangv dongh hnangv nor, dongh hnangv naaiv se yietc liuz, yietc kaaix zungv nie oc. Ninh mbuo zong zingh nie, guonv ih zanc nor ninh mbuo maaih deix maaih nyaanh deix nor ninh mbuo aengx ceix, ninh mbuo nongc ga'naaiv ceix. Nongc nguaaz ceix lorh haic. Dongh norm biauv naaiv se gamh guaaic se gamh nqaan, yie zungv duqv lauh haic maiv buatc wuov biauv gamh nqaan aqv. Ih hnoi daaih taux naaiv buatc norm biauv gamh nqaan maaih i norm. Lorh taaih maaih nor. Lorh taaih maaih nor gamh nqaan naaiv. Lorh taaih maaih dauh mienh nor, yie mingh mangc gaax. Naaiv norm maaih norm biauv-dorn. Naaiv deix se yietc kaaix oc, yietc kaaix ganh nie nyei. Yie mingh caux dauh gaax gorngv waac gaax, ninh haih gorngv nyei. Dorngx naaiv ninh mbuo zuangx cuotv lai orqc. Zuangx lai. Lorh maaih zungh la'haux ni. Lorh nziex la'haux nziex. Hnangv nor deix zuangx duqv nyei bei. Guaaic naaiv oc, nor se biauv yie mingh. Gan duqv ninh mangc gaax. Ninh haiz nyei. Dongh deix biauv naaiv se mbuo yietc kaaix buatc naaiv kungx maaih yietc norm, yietc dauh gaengh orqc, caux norm ndiangx-manh. Mv deix se nor zungv gamh nqaan oc mienh muoz. Chị ơi! Chị à, một mình ở nhà à? Anh đi đâu rồi? Anh đi làm rồi. À. Em ở Lai Châu mà. Em ở Lai Châu đến chơi nhà anh Sa ở dưới này ấy. Lý Xe Sa ấy. Ừ. Chị có biết không? Nhà ở dưới này ấy, thì em muốn xem nhẹ một chút nhà của người dân tộc Hà Nhì mình ấy. Chị đi đâu đấy? Bây giờ ấy? À, em có thể vào nhà một tí có được không? Xem ở trong nhà một tí được không? Xem nhà mình, người dân tộc Hà Nhì mình, nhà như thế nào ấy. Được không? Được mà. Vâng, vâng, vâng. Em cảm ơn nhá. Cái nhà này bự quá. Vâng, không vấn đề gì đâu. Em xem là có giống như nhà của người Dao của em không đây? Em là người Dao thôi mà. Người Dao à? Vâng, người Dao ở bên Lai Châu đấy. Chưa vào nhà của người Hà Nhì bao giờ. Không phải Kinh à? Không phải. Iu-Mienh đấy. Ồ. Đây. Đây là nhà của người Hà Nhì. Đó. Trong này tối lắm. Nhà thì hầu như là nhà nào cũng như nhà nào. Đó, thóc để bên kia kìa. Đấy. Tôi sẽ không ở lại đây lâu. Yie maiv yiem lauh. Yie maiv yiem lauh weic zuqc maiv maaih mienh nyei biauv, maaih yietc dauh mienh nyei biauv, maaih dauh mienh sieqv mienh nyei biauv. Maaih buo dauh dungz. Ninh nyei mienh m'jangc dorn mingh zoux gong. Chồng đi làm à chị? Một mình lấy ít thôi, nhiều quá. Rồi, em cảm ơn chị nhé, em đi về đây. Buo dorng sou yietc kaaix. Dorh zuangx duqv nqaam nyei naaiv. Mienh muoz, naaiv yie gorngv diqv dien bun mbuo mienh muoz hiuv duqv hnangv nor naaiv. Ninh caux zengv mv buo dorngx ganh nie nyei biauv se, ninh se maaih, ninh maaih yietc dauh gaengh hnangv oc. Maaih yietc dauh gaengh hnangv, hnangv a'ciangv mbuo bieqc wuov, maaih yietc dauh gaengh caux yietc norm liangx manh hnangv. Buoqv naaiv. Yiem buo dorngx naaiv mangc duqv nzauh gorx oc. Naaiv yie zorqv ziangh hoc ziepc buonc zong ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc hnangv. Gorngv taux hnangv dauh mbuo buatc nyei, buatc norm video yie zoux daaih mbuo zungv hiuv, aengx hiuv duqv deix yietc nyungc mienh oc. Yiem naaiv Việt Nam nyei dorngx mbuo hiuv duqv deix ganh nie mienh nyei biauv se ninh se fungc deix norm. Nor mbuo oix mangc nyei nor mbuo zanc online bieqc oc. Mbuo siev zengv zanc online bieqc. Ninh caux zengv share norm video bun camv mienh muoz deix mangc, bun camv mienh muoz deix duqv hiuv duqv dongh mv buoqv yiem naaiv ganh nie nyei dorngx ninh mbuo nyei biauv se fungc nor zoux, fungc nor yiem. Aengx caux zengv hnangv dauh mienh muoz mbuo mangc nyei mbuo maiv gaengh zatv ndau nor nzangc siqv yiem ndau gorqv wuov, ndau mbiaauc maengx bung gorqv. Maaih nor nzangc siqv heuc zoux đăng ký fai se heuc zoux subscribe wuov. Mbuo tengx yie zatv zengv, tengx yie subscribe zengv nor hoc daaih yie ziux duqv haaix norm video kuh mangc. Nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo duqv mangc oc.